Im ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk wōt, jekōṇaan bōk iien in eṃṃan ilo ad kwaḷọk ad kautiej ṃanit eo āinwōt ejiṃwe im jejjet ekkar ñan kadkadin iien in jej kobatok ippān doon. Kile irooj ro ad emān reḷḷap, aolepen nọjin ko ilo Rālik. Aḷap rein aer, kajoor rein doer. Kile irooj ḷapḷap eo jemed, Irooj ḷapḷap Mike Kabua. Barāinwōt kile lerooj eo jined, Anta. Im irooj rein, Irooj Killi im Irooj Jujuno ro ar itok ilo laḷ in. Barāinwōt kōṇaan bōk iien in eṃṃan ilo ad bar kile irooj ro ṃōttaer jān Ratak. Im jabdewōt ro rej kile er im raar kobatok ilo jọteen in im meja emaroñ likjab jān aō kile. Ak bōd ilo tūrọọl. Bōk iien in eṃṃan barāinwōt im kwaḷọk ad kile kab kautiej rikaki in jemed eḷap eo ej itoitojake aolep doulul kein ñan Full Gospel Churches of the Marshall Islands. General Council eo ṃōttan, ṃōttan rikaki ro jet ṃōttan, Reverend Ray jet. Kobatok ḷọk iien in ad ro jet. Ñan kwaḷọk aō kile barāinwōt family, rikaki Windy, im ajri rein nejin, im jibwin. Ekoba rein otemjej nukun anmiiñ raar kobatok ippāer kōn ilo aolepen nukun kein aerro. Kile koṃ otemjej, koṃ ar barāinwōt kobatok im kōṃṃan bwe iien in en juon iien eo aiboojoj ilo ad kobatok ñan ad mije doon ilo iien in epen, enijek ippān armej. Ak kaṃṃoolol Anij, kōnke men eo kōj armej jeban, ak Anij eo eban. Im ilo ad pād wōt ilo laajrak in program ṇe, ij pād ilo program ṇe, ñan barāinwōt kile board eo an Reverend Anwi, eo me ej koba ippād, kajjojo otemjej, kajjojo ad koba. Laajrak ṇe ijeṇe, ñan an wōnṃaanḷọk wōt. Ñe imaroñ kajjitōk ippād wōj, ñe jemaroñ jouj im jutak ippān doon. Ilo aō naaj kile Pastor Aaron eo enaaj itok im kōpeḷḷọk iien service in ad ilo jọteen in. Ñe imaroñ kajjitōk ippād wōj. Pastor Aaron. Jouj jar ippān doon, jouj jar ippān. Kōm itok iṃaan mejaṃ Anij ḷapḷap, Jemed ilo jọteen in, koṃṃool kōn men otemjej kōmij aikuj bōk kōrọk men otemjej ioon lañ ko. Āinwōt aṃ ba ioon men otemjej, āinwōt ekkar ñan kōṇaan kab pepe eo aṃ, ṃokta jān am wōnṃaanḷọk jino iien kōnono service in aṃ ippān in ej itok im bōk ippām, late Reverend Army Morris, eo me maroñ kōkoba ippān ilo jọteen in, kōmij kajjitōk ippaṃ bwe kwōn pād ippaṃ, kōjeraaṃṃan kajjojo armej rein, irooj rein, kōm pād ippaṃ barāinwōt aolep rein, rikaki rein, kōmij kajjojo tata family in an late Reverend Army Morris, kwōn pād ippāer, kōjeraaṃṃan er. Leḷọk aenōṃṃan eo kwōj ba aenōṃṃan eo kwōj leḷọk ñan kōm, jab āinwōt an laḷ in. Kōmij jar, lewōj aolep men otemjej ilo etan Jisōs. Amen. Ṃool, ñe imaroñ kajjitōk ippān doon, koṃ jouj im jijet. Ilo tōre in jenaaj leḷọk ñan choir eo an eklejia in, praise and worship department eo, rej juon awa. ṃoktata choir, bwe ilo tōre in, im maroñ kile Brother Elio naan eo, bwe en speaker eo tōre in, Reverend Ronald Matthew, Superintendent, General Council of the Full Gospel Churches ilo aelōñ kein kab aelōñ kein. Koṃṃool MC. Ṃoktata kaṃṃoolol Anij kōn juon iien eṃṃan eo ej maroñ kobaik kōn doon āinwōt in. Kein karuo ikōṇaan kōtḷọk juon naan in iọkwe kōn aolep ro me kōmeañ ej kar ippāer ilo iien in. Bōktok iọkwe jān eklejia ko jet ṃōttad ilo Mājro kab ijoko jet ilo United States kab aelōñ ko ilo Hawaii. Aolep rekar ṃweiuk ilo ṃakūt in an rekar in. Im letok aer iọkwe aolep raar ṃakūt. Kōmeañ ej tok ānbwinnin ñan ippa in. Kaṃṃoolol. Im eḷaptata jān family eo aō ṇe. Naan eo, juon naan in iọkwe kab kōjeraaṃṃan ñan aolep. Ṃokta jān an naaj wōnṃaanḷọk im ba jidik naan jān jeje ro kwōjarjar ekkar ñan iien in, ikōṇaan kobaḷọk ippān MC eo an jọteen in rainin ilo kautiej ro dien kautiej er, ṃoktata irooj ḷapḷap eo adwōj ilo rainin in, kab irooj ro jet ṃōttan ilo margin ko jet an irooj ro jet. Kab irooj ro me rej barāinwōt jutak ilikier, aolep irooj kab lerooj, ikōṇaan leḷọk kile im kautiej ñan er, im ri tōl ro rein ad im ilikin Anij. Kile ri utiej ro ilo kien ko kajjojo. Kab koṃwōj aolep, ikōṇaan lewōj juon naan in kile kab kautiej aolep ro ilo eklejia in, kab ro jet ṃōttan im rej kobatok ilo jọteen in rainin ilo iien in, me juon iien eḷap an aorōk, āinwōt ad jeḷā ke iien eo eḷaptata in ilo mour an armej. Ilo rūtto ro ad rekar ba naan kein, im eṃool. Iien in ej iien ellolo armej, kab iien adwōj jitdaṃ eddoon. Im juon in iien eṃṃan bwe jen bar jeḷā kajjien doon, kab koba ippān doon ilo adwōj iọkwe doon. Im ikōṇaan kaṃṃoolol. Ewōr āne ilijak in kwaḷọk aō iọkwe kab kautiej, jouj im meḷeḷe ke kwōj kōpopo ilo naan in iọkwe kab kautiej kein ilo jọteen in rainin. Āinwōt ke jej bōk iien, ejjab iien ko me raar itok. Im āinwōt iar ba ṃokta ḷọk, iien ko jilu ḷọk, ḷọk jet jejjo armej rej eḷọk itok ṃōrā, elōñḷọk jidik, ak ñe ej iien rot in, jet iien enaaj juon aelōñ, im eñin eo aorōk tata. Juon iien eo me ejjeḷọk emeḷeḷe tata. Irooj wōt ejjeḷọk. Im jemaroñ in ilọk ñan ijo jaar ḷotak ie, ak ñan iien eo jekar ḷotak ie, ekwe ej dik. Im mour in ad ejjab aetok, ekadu. Im jej aikuj in kōjerbale ilo mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ. Im mālōtlōt kab jeḷāḷọkjeṇ eo eḷaptata ej iọkwe Anij im mour ñan e im jerbal ñan e. Im kōrā kaṃṃoolol kōn kobatok in ad ilo iien in bwe juon iien jejeḷā kajjien in me jej kobatok ippān. Ij lo ilo program e an iien in jān ro tipte im jebta 7.8 eoon, juon eoon ekkar im ejejjet ñan iien in kab ñan in jej kobatok ilo iien in an. Ej ba, iar tariṇae tariṇae eṃṃan, iar kaṃōjḷọk aō iāllulu, iar naaj tōmak eok. Jān iien in pāl in ground ej kōttar eō, jān ground wānōk ej kōttar eō, eo Irooj ewānōk. Enaaj letok ñan eō ilo raan eo im jibwe ñan ña wōt, ak ñan aolep ro rej iọkwe an wāween. Im Rūkaki Anwi ear juon eo ear iọkwe Irooj im kōṇaan bwe Irooj en jepḷaaktok, ear ilo naan in kwaḷọk ko an. Iar jeḷā kajjien Anwi, inaaj ṃokta jān aō bōktok juon naan Ilo jọteen in rainin, ikōṇaan kwaḷọk jidik kōn joñan aō kar jeḷā kajjien Ānwi. Iar jeḷā kajjien ilo iien eo ṃoktata iar jutak jikuuḷ eo ṇa etan Marshall Islands School of Theology. Ṃōttan kajikuuḷ ko ṃoktata iar tiljek, erro jiṃor jān jinoin ñan jeṃḷọkin, im ekar ri-kadiwōj ro ṃoktata jān jikuuḷ in. Ilo aer bōk katak ko im raar jab bōk eoon, ak raar jino diwōjḷọk im kwaḷọk kaki. Jikin eo iar jerbal ie ṃoktata ekar ilo Aur, ilo juon iien summer, eo aolep rūkaki raar itok ñan kweilọk eo eḷap an General Council an Assembly of God. Eo, ej juon am ri-jikuuḷ im ear jilkinḷọk bwe en bōk eddoin eklejia in ilo Aur. Ālikin Aur, ekar itok im jerbal āinwōt juon ri-jipañ ñan rūkaki eo ilo Laura. Iien in ej jerbal eo ippān Assembly of God im ālikin ilo jet iien kotak iar jino jutak full council, ekar eo ṃoktata im ear pastor an Laura Full Gospel Church, im ālikin ijin, eo ear ṃōk tok ñan Ebeye im jino jerbal in, juon jerbal ekkadik im ekar ḷapḷọk ñan joñan in jej loe ilo jọteen in rainin. Ij kalimjek Facebook eo im elōñ ro rej itok jān peḷaakin Amerika, peḷaakin Hawaii, kab Ṃajeḷ in rej kwaḷọk aer kaṃṃoolol kōn katak ko an rūkaki in, juon rūkaki ekajoor ilo naan eo, im ejjab kajoor wōt ilo kwaḷọk, ej mour kōn ta eo ej tōmak kab meḷeḷe kake. Āinwōt aō kaṃṃoolol rūkaki in kōn jerbal ko an koba ippān kōrā in ippān. Ālikin, ekar jab pād wōt ilo Ebeye im tōp ie iuṃwin elōñ iien. Elōñ iien ko kōmro ar travel ippān doon. Itoitak ilo peḷaakin Amerika im kajutak elōñ eklejia ko. Im rainin, ewōr 26 eklejia ko an Full Gospel ilo peḷaakin Amerika. Kōn jerbal im tiljek im kwaḷọk eo an rūkaki Ānwi. Juon ri-kwaḷọk ekajoor, juon rūkaki ekajoor, ebwe naan in Anij, ak ej tōmak ta eo ej kwaḷọk kake. Im āinwōt ba, eban aetok aō kōnono bwe iien in edik, ak āliktata, āinwōt ad jeḷā, āinwōt juon uwaan board an Full Gospel, eklejia ko an Full Gospel ilo peḷaakin Ṃajeḷ in kab ilo aelōñ ko ilo Hawaii kab ilo United States. Bwe ear itok ñan kweilọk eo āliktata an General Council im ijin bwe ibōjrak jerbal eo an ilo karōk im pepe eo an Anij eweeppān. Ejjeḷọk juon ekar kōṇaan bwe ilo bwe jar aikuj ñan jerbal in. Ak Anij eo ej karōk men otemjej. Im jeban kajjitōk etke Anij wōt emeḷeḷe. Juon raan, āinwōt an naan ko an Anij jiroñ kōj, rainin jej lo ilo kapijuknen etan ad, ak ilo iien eo jenaaj kaanuke jeḷā, āinwōt aer bar kaanuke jeḷā. Im Paul ej kōnono. Juon ad naaj jeḷā men otemjej kōn kajjitōk ko ad, im jen jab kaki kiiō, bwe jenaaj jeḷā kake. Etke ej baj kar ṃōkaj wōt Anij bwe eñin eṃṃan. Eo bar juon alen, ejjeḷọk emeḷeḷe. Jej jab kōṇaan bwe ren ilọk ilo wāween in. Ak Anij ej karōk men otemjej. Im ijellọkin bwe jen būroṃōj bwe iien in ejjab juon iien in wōj. Ilo bōtōktōk bwe jen būroṃōj. Ak ilo ad ilọk im kalimjek naan in Anij kōn ta eo rūkaki in ekar tōmake, ekwe jen ṃōṇōṇō. Kōjeañ ej būroṃōj ak armej eo eṃōṇōṇō tata ilo tōre in ej rūkaki Ānwi. Im ij tōmak ke ad wōj, āinwōt aelōñ kein ad ej aelōñ in Christian, im tōmak eo an Christian. Tōmak ilo ta eo ej ba, ña jerkakpeje eo im mour eo, eo ej lōke eō meñe emej, enaaj bar mour. Āinwōt iar ba iban bōk juon iien eḷap im kwaḷọk likūn bwebwenato an, bwebwenato in mour an rūkaki Ānwi bwe elōñ men ko ilo, ak ij eo im meḷeḷe kaki, ij kajjitōk in kakālōt joñan wōt aō maroñ. Ej itok bwebwenato in, ak Ikar kajjioñ in kōkāāl 18 bar. Emaat ilo juon wāween. Eklejia kein an Full Gospel, im aer luuji. Juon aer ri tōl, juon aer ri kaki, juon aer ri kwaḷọk, kab juon ri karijer eo eṃṃan. Im ej tōmak ta eo ej aolep iien, ejjeḷọk ālikin in kwaḷọk men eo ejiṃwe im ej lo ilo jeje ko kwōjarjar. Eo ilo jān ijin, ak ikōṇaan bōktok kōj ñan juon eoon ilo Baibōḷ eo me ij tōmak enaaj jipañ kōj ilo awa in 4 im marok linjet ilo kōḷmānḷọkjeṇ an bōtōktōk in kanniōk. Ikōṇaan bwe jen āinwōt Baibōḷ ko ad ñan bok in Bōnbōn im 23 jebta 11 eoon. Jabdewōt eo ewōr Baibōḷ ippān, jouj im ālōkḷọk ñan Bōnbōn 23 jebta 10 eoon. 23, 10, ñe ewōr Baibōḷ, jouj im ḷoor eō, ij kōnono jān ukouk eo ṃoktata ḷaḷḷaḷ ro ilo aelōñ kein. Ear jipañ irooj ro ke raar tok gospel ilo aelōñ kein ad. Im jouj im ḷoor eō, inaaj kōnono 10 eoon jān 23 jebta ilo naan in. Wōn emaroñ bwinōk an Jekob, ak wōn ejeḷā oran ṃōttan emān an Israel? Ña in mej eo an ro ānōk, im jeṃḷọkin aō mour en āinwōt eo an. Jen jar. Anij Jememwōj ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok ilo jọteen in rainin kōn juon iien eṃṃan. Kōmij kobatok jab ilo karōk eo an juon iaaṃwōj, ak ej ilo karōk eo aṃ eṃṃan, ejiṃwe im eo epen tata. Irooj, kōmij itok kiiō bwe kōmij kōnono jān naan ko aṃ, reṃool, remour im rekwōjarjar. Reṃwilaḷ, kōmij jab maroñ mastery ak kwe wōt kwōmaroñ in jipañ kōm kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ, bwe eñin wāween eo kōm maroñ meḷeḷe kōn Jetōb. Im ij jar bwe kwōnaaj kapit kōm wōj ilo jọteen in rainin, eḷaptata karijer eo ej kōnono. Bwe Jetōb Kwōjarjar en kōnono ñan kōm ilo awa in. Āindein ij jar im kajjitōk ilo etan Jisōs am Irooj im Ri-lọmọọr koṃṃool. Amen. In bar riiti eoon ṇe, ij bōk ṃōttan jān naan ṇe ej ba, ña in mej, mej eo an ro ānōk, im jeṃḷọkin aō mour en āinwōt eo an. Ikōṇaan bwe jen wōnṃaanḷọk kōn naan in an Balaam. Balaam juon ri-kanaan, bōtaab jej kalimjeke ke ekar juon ri-kanaan ilo juon jetōb eoktak jān Jetōb in Anij. Āinwōt ad jeḷā ke ewōr jetōb ko ijellọkin Jetōb in Anij. Ḷein, jejeḷā ear itok bwe en kọọle ro nejin Israel. Im Anij ear kabwijerake. Armej eo in me juon iien, juon men in mour ear kōnono ñan e. Im bwe en kaalikkar ke Anij, ewōr juon Anij eo eḷapḷọk jān jetōb ko rej kōnono. Im naan eo an in, ña in mej, mej eo an ro ānōk. Im elōñ armej rej ḷōmṇak kōn mej āinwōt juon men eo emaroñ im ekar mijak ilo aer kalimjeke. Im ejjeḷọk men eo ej waḷọk jāne. Eñin mej eo an juon armej eo eoktak wāween mour eo an kōn ta eo Anij ej ba. Im jej kaṃṃoolol Anij jān eoon kein, jemaroñ lo naan in an Balaam, jemaroñ lo ke mej an ro ānōk ej eoktak, ej āinwōt juon ñe jej ḷōmṇak kōn ad itoitak iuṃwin aō, edik, ej āinwōt juon kōd eo ej kalbuñbuk aō ilo raelep. Im āinwōt juon ṃōttan eo ewōr meram e im ej barāinwōt juon men eo ekabwinōknōk. Rijjilōk Paul ej ba, bwe ippa mour Kraist im mej men in jibadek. Ej ba, jej kalimjek mej āinwōt juon men eo ekar mijak. Bwe ekar mijak, ewōr naan ba ekar mijak. Iuṃwin iiō kein relōñ in aō rūkaki, jet armej rej jar itok ilo awa ko ilo lukkuun boñ, ilo jorantang, ilo jabdewōt awa. Bwe kōnke rej bōk im pukot mour. Kōnke rejeḷā ke ewōr juon mour eoktak jān wāween mour eo rej mour kake. Juon aō classmate, kōmro ar jikuuḷ ippān doon, ālikin amro diwōj jān Bible school, ekar mour ekkar ñan kōṇaan eo an. Ej itok bwebwenato in āliktata ilo 3 awa jimmarok. Juon baaṃle epaake ej itok im ba rikaki, climate ej aikuj eok. Iba epaak eañ, epaak ilo an tōl, ear ilọk. Ej ilọk ñan bed eo an, mejaṃ ko tata ba, ikōṇaan erom juon ri-Kristian. Ear ba, ijeḷā ke ñe imej kiiō, inaaj ilọk ñan juon jikin eo me ij jabdewōt ñan e. Ekwe eñin ḷōmṇak an pālle. In mej āinwōt mej an wānōk. Eḷak mej, epen ijo Jisōs ear ba ilen kōppojak jikimi, eḷaññe ilen kōppojak jikimi, inaaj bar itok bwe in bōk koṃ ñan eō, bwe ijo ij pād ie, koṃwin pād ie. Ejjeḷọk aō pere. Ke awa eo rikaki in ear joḷọk tūtuon, epād ippān Anij. Eñin kōṇaan eo an pālle. Im ear ba, in mej āinwōt mej an ro wānōk. Ekwe? Ewōr jet point ko ikōṇaan bwe jen kōḷmānḷọkjeṇ kaki ilo jota in rainin. Ij kajjioñ tok āne eo kōnono. Mej, point eo nōṃba 1, mej ejjab juon men eo ekaamijak, kab ejjab juon men eo ekōmmetak āinwōt an elōñ armej kōḷmānḷọkjeṇ kaki. Im eḷaññe jenaaj meḷeḷe kein mej an juon ri wānōk, ekwe eban juon men eo jenaaj jepitaje. Jenaaj jibadeke āinwōt ball. Ak ejjab mijak mej. Bwe ippa āinwōt Kraist, im mej men in jibadek kōnke ejeḷā ilo iien eo ej mej, ej jeje ilo leta eo an. Ñe eṃōj jeḷak iṃwin, iṃōn kōppād in, meḷeḷe in ānbwinnin, ej ba, ewōr juon iṃō epojak ijo ilọk ippān Anij. Inaaj lo e. Kaṃṃoolol Anij. Im jemaroñ kalimjek mour in, kalimjek jeje ko kwōjarjar, im ewōr mej ko remaroñ reaiboojoj ilo ad kalimjeki. Kein in ñan mej an ri wānōk, kab mej an ri jab wānōk. Inaaj bar ba, ewōr mej ko remaroñ im jemaroñ meḷeḷe kaki ilo ad kein wāween mej kein ruo. Alikkar ilo mej an Lazarus kab ri ṃweiie eo. Juon, ekar ilọk ñan ubōn Ebream. Im juon, ej ba ekar mej im rekar kalbwini. Āliktata, ej reilōñ ilo eñtaan ko ilo Hedis. Ubōn Ebream, āinwōt juon etan, ej paradise. Im kaṃṃoolol Anij, eñin ijo rikaki in epād ie. Ej būroṃōj kōn rikaki eo, eṃōṇōṇō jān armej otemjej. Epād ilo paradise. Unin an pālle ba, in mej āinwōt mej an juon ri wānōk. Tōmak armej in ear jeḷā jān Anij, ak juon iien ekar eḷḷọk jān Anij. Im ej ba, in mej. Ekōṇaan bar jepḷaaktok bwe en āinwōt juon ri wānōk, bwe en ḷak mej, en pād ippān Anij. Kaṃṃoolol Anij. Kaṃṃoolol Anij. Ippān ro rej jab wānōk, mej ej juon in farewell ñan aolep iien ko reṃṃan ilo laḷ in. Inaaj bar ba, ej juon iien farewell. Juon iien kōjeṃḷọk aolep men ko reṃṃan ñan roñjake gospel eo, im barāinwōt ñan an associate ḷọk ippān ro reṃṃan, ak kiiō ej wanlaḷḷọk ilo an juon rọọk eo bok in Revelation ej kwaḷọk ejjeḷọk kapin. Wanlaḷḷọk ñan indeeo im indeeo eban lo iju ko, meram in iju, eban lo meram in aḷ. Im jej naan kein ejjab aḷ. Āinwōt ke ij lukkuun āliklik in kwaḷọk kaki, ak ij kaṃṃoolol bwe ewōr juon iien imaroñ pād ijin im kwaḷọk ṃool in, eñin tōmak eo rikaki in ekar tōmak ie. Ke ālikin mej, ewōr juon mour eo eṃōṇōṇō. Ippān ro rej jeḷā Anij, ippān ro wānōk, ippān ro jet, ewōr juon iien marok jilōñlōñ, im ejjab, āinwōt ear ba, eban lo meram in iju, enaaj pād ilo juon jikin eo kanooj in marok, ejjab juon wōt raan, ejjab jilu raan, ejjab juon iiō, ñan indeeo. Im kaṃṃoolol Anij. Jisōs ear ba, ña jar eo, pej eo im mour eo, ej lōke eō, ñe emej, enaaj bar mour. Ewōr Revelation 2 mej ej juon iien eṃṃakūtḷọk jān ijo emarok im tōpar ijo enaaj maroñ ñan indeeo. Ilo bok in Revelation ej kwaḷọk ke ejjeḷọk aḷ, ejjeḷọk aḷ in iju ko, ejjeḷọk lamb ñan romej, bwe meram in lamb eo, lamb eo Jisōs, enaaj romej jikin kweilọk eo. Kaṃṃoolol Anij. Point kein karuo ij kōnono ke mej Ejjab juon men in kajin. Ejjab kajin, jet ear ba, emej, kōnke epidodo men eo, ejjab. Ak mej ej juon men eo me Anij ear lore jān jinoin kōṃanṃan laḷ ear kalliṃur kake. Ilo iien eo Adam ear jab pokake Anij, ear ba, kōn men in ñan bwidej kwōnaaj jepḷaak. Kōṃṃan jān bwidej im ñan bwidej kwōnaaj jepḷaak. Ej kwōlo ilo aolep iien jej kobatok im pād ilo juon āinwōt in, juon ri-mej, ej kakememej ke Anij eo ad ej juon Anij in kaṃool kalliṃur ko ad. Taujin, taujin iiō remootḷọk, ekarta. Anij ejjab oktak jān kalliṃur eo. Im kōjeañ ej bok in Hibru ej ba naan in. Im eṃōj likūt ñan armej pein mej. Im ālikin enaaj itok ekajete. Kaṃṃoolol Anij. Ekajet an ri Kristian ededeḷọk ioon debwāāl. Ewōr juon ekajet enaaj itok im ñan kōnono kōn iien in bwe ij tōmak me rikaki in ekar jeḷā kōn mour enaaj kar kwaḷọk ejja naan kein wōt ij kōnono kake. Ekajet eo āliktata iṃaan mejān Anij ilo lọmaḷo kijed. Mej ñan epepen. Kaṃṃoolol Anij, ejjab kaje. Ri tōmak eo etiljek, ej kab ṃōj aō quote i 10 eoon jebta in bok in Jon im 23 eoon. Ña jar kab pej eo im mour eo ej lōke eō ñe emej, enaaj bar mour. Kaṃṃoolol Anij. Enaaj juon, ewōr juon iien jar kab pej eo ej ālikin. Im ejjab etal jān kiiō, bōlen ñe lemñe rọọl jān Mājro, jenaaj bọkọl ālikin in itok iọkwe. Bōlen eo, ekwe, ej juon iṃōn kōttan ñan ruwānōk. Unin an pād aō ba emej āinwōt juon ruwānōk. Kōnke eban pād ilo lōb ñan indeeo. Kaṃṃoolol Anij. Kab kōṃanṃan armej bwe juon men eo enaaj pād ñan indeeo. Im mej eban bọkọl. Ānbwinnin enaaj kōṇak me ewabanban kiiō, enaaj kōṇak juon ānbwin eo ejjab wabanban. Āliktata, ewōr jet point kōṇaan kōnono kaki. Kein kajuon, inaaj bar āliji, mej ejjab juon men eo ekōmetak kab juon men eo ekaamijak. Ñan ri Kristian. Ñan ro jet, juon men eo ekaamijak. Juon men eo, pād eo, im mej, āinwōt mej an ruwānōk. Bwe kōnke ejjab juon men eo enaaj kōmijak in. Kein karuo, mej, ewōr mej ko reṃṃan ilo raimojuon ilo ad kalimjek. Kein kajilu ej ṃōj aō kōnono, mej ejjab juon kaje. Aolep armej renaaj mej. Jekdọọn wōn. Ri ṃweiie, ri jeḷāṃṃan, ri utiej, ri ettā. Im ro reddik, ro reḷap, buñbuñ, jabōñbuñ. Aolep āinwōt jej kaiokḷọk mej. Ijoke jej aikuj in pojak. Ña iaḷ ṃool im mour, ejjeḷọk armej enaaj itok ñan Jema. Jisōs ej kōnono, eḷaññe jab ri. Āliktata, point nōṃba 4, im inaaj kōjeṃḷọk aō kōnono, mej ej juon, imaroñ ṇa etan highway an Irooj ñan juon jikin eo eṃṃanḷọk. Juon highway an Irooj, juon ilo bar juon gateway, ej gateway eo ñan mour eo ekāāl. Ak bar ilo bar juon wāween, ej juon jikin deḷọñ ñan lañ. Mej. Kaṃṃoolol Anij. Ejjeḷọk armej enaaj ilọk ñan lañ eḷaññe ejjab mej ṃokta. Ijoke aikuj in pojak. Bwe kōnke mej enaaj itok ilo jabdewōt iien. Bwe kōnke in ṃōtta, ejjeḷọk aō jeḷā ñe enaaj. Lukkuun ājmour. Ej ṃōj aṃ kweilọk, diwōjḷọk. Ālikin jet awa ilo jiṃṃaroñ, rej call im ba, rikaki eo epād ilo emergency. Ilo etan iban kōnono ñan e. Ejjab jet awa ṃoktaḷọk kōṃro kōnono. Ak ilo iien eo ej jidikdik, ijjab maroñ kōnono. Ekar pād ñan iien eo Irooj ear bōke ñan ijo ej pād ie. Kaṃṃoolol Anij. Juon gateway ñan juon mour ekāāl. Ānbwin in ejako, ilo ānbwin eo aolep ro rej mej ilo Kraist, renaaj āinwōt ānbwin eo Kraist ear jerkakpeje kake. Ḷọk ro rej pād wōt ilowaan iṃweo aer deḷọñ. Ejjeḷọk likūt ñan e. Juon ānbwin aikuj. Rikaki ro rej kalimjek wōt Jisōs, ej wanlōñḷọk ñan lañ im ej jiroñ ba, Jisōs in. Eo ej wanlōñḷọk ñan lañ, enaaj bar itok ejja ilo wāween eo. Bwe in bōk koṃ ñan lañ, ijo ej pād ie. Im wōn in enaaj pād ijo, ak pād ḷọk ālikin meḷeḷe. Ruwānōk. Armej ro rej mour im tōmak gospel, gospel eo Jisōs. Ear erok kanniōk im pād ippān. Jar kallimjek an aiboojoj. Aiboojoj eo ej juon Jemān. Eo obrak kōn jouj im ṃool. Jeṃaan iọkwe laḷ in ear itok im bōk ijo jikid ioon debwāāl. Kaṃṃoolol Anij, ejjab juon gateway wōt ñan lañ, ak ej, well, ruwānōk eo, ekkar ñan naan waan in, ri Genesis ñan Revelation, ej ilọk jān aolepen men ko reṃṃan ilo laḷ in, ñan men ko reṃṃan tata ilo lañ. Elōñ men ko reṃṃan jej lo ilo laḷ in, ak elōñ men kein an jidik wōt iien. Paul ej ba, jab kallimjek men ko rejerkān, jen likūt mejād ilo men ko ilo lañ. Men ko renaaj pād ñan ijin. Ekar ālikin mour eo an ri-lañ. Im ejjeḷọk aō pād. Ekar lo jikin ko raikuj, kōmro kōn ilọk, elōñ, kōmro kōn elōñ jikin ko raikuj. Tok ālikin, kōrā in ippān, ekar kobatok, kōrā in ippān, ri-kaki rej. Kōm kar ilọk, elōñ ijako eo rej bōk kōm ñan jikin kaalwōj ko. Ak kwōlo, ilo lañ, ak mej ej gateway eo, eo ej bōk kōj jān men ko reṃṃan ilo laḷ in, ñan men ko reṃṃan tata ilo lañ. Ejjab eñin men eo Jisōs ear ba, inaaj kōttoon ilo jidik ñan koṃ. Eṃṃan ke ej itok, inaaj bar itok bwe in bōk koṃ ñan e. Juon iaer ekajjitōk Jisōs, ekōjkan? Eba ña iaḷ im ṃool im mour, ejjeḷọk armej enaaj itok ñan Jema eḷaññe ejjab ñan e. Meḷeḷein itok ñan ijo Anij ej pād ie. Juon jikin Paul kab John ilo vision. Erro kar jiṃor loe rej ba ejjeḷọk naan emaroñ kōmeḷeḷe in. Kaṃṃoolol Anij, Anij ej jeraaṃṃan. Kōjeañ ej eñtaan ijin, ej ṃōṇōṇō. Lañlōñ. Jān indeeo an Irooj, ejjab men jabdewōt. Ak kōnke ear bōk Jisōs bwe en an Irooj im Ri-lọmọọr, im erom juon ruwānōk. Bōlen kwōj ba rikaki ejjeḷọk ruwānōk, ejjeḷọk juon. Ij tōmak 100%. Ak kwōlo ilo kwōj itok im tōmak ilo Jisōs Kraist, ej kōnono eok kōn wānōk eo an. Amen? Jete ej tōmak men in? Kaṃṃoolol Irooj. Eñin mour eo an rikaki. Ñe ej ḷōmṇak kake, kōḷmānḷọkjeṇ kake. Ej pād ijo ej kōttar jabdewōt. Ro kar kwaḷọk ñan er, ro kar katakin er, ro kar mour ippāer, ej kōjatdikdik bwe enaaj lo er. Im kaṃṃoolol Anij kōn katak ko an rikaki, naan in kwaḷọk ko an. Reṃool. Elōñ rej pād ijin, unin, rikaki ekar tōltok er ñan lọmọọr. Im ebar ejjeḷọk juon iaḷ. Jet rej kajjioñ kwaḷọk elōñ iaḷ, ak Jisōs ej ba, ña iaḷ im ṃool im mour, ejjeḷọk armej enaaj. Im eḷak itok Piter iuṃwin kapitan Jetōb Kwōjarjar ej ba, im mour ilo ejjeḷọk bar juon, bwe ejjeḷọk bar juon ear iuṃwin lañ im enaaj leḷọk mour ñan armej. Ekwe, kwaḷọk mej, iaḷ eo in, im ijo kwōj ilọk ñan e, ekwe, āinwōt iar ba, kwōj ilọk jān men ko reṃṃan ilo laḷ in, im ilọk ñan men ko reṃṃan tata. Kwōj likūt ro jeram im relōñ, im ilọk ñan ippān ro jeram ṃōkaṇ pineoraer. Enjeḷ ro ilo lañ. Baibōḷ ej ba, million alen million. Iwōj bōkḷọk million, tok thousand alen thousand. Bōkḷọk kwōnaaj lo million bar million, trillion. Ro ṃōttan eo ej leke Kraist juon ruwānōk, im eñin wōn an pād laḷ in, in mej āinwōt juon ruwānōk. In ḷak mej elōñ jera. Reḷọk jān ro jera ilo laḷ in. In ḷak mej, in lo men ko reṃṃan tata, reṃṃan jān men ko ilo laḷ in. In ḷak mej, in ilọk ñan ijo Paul iaḷ ko ie. Juon jikin ruuṃ eo epojak ñan aolep. Ilo iṃōn Jema elōñ jikin. Juon mansion. Ejjab juon eṃ āinwōt ṃōk in. Million im bar million rej in. Juon ri kōn al ear je al in. Mekarta, ewōr juon ruuṃ ñan kajjojo. Im ij kobaḷọk kōn rikaki. Ejjeḷọk aō pere, ke eñin gospel eo ekar kwaḷọk kake. In mej āinwōt juon ruwānōk. Ear kōpooj kōj, Bwe juon raan, jen kobatok ippān doon ilo ña. Jenaaj jako jān laḷ. Im kaṃṃoolol Anij, ej juon iien, kwōnaaj lo ro jeraṃ im ro ṃōttaṃ im ro nukūṃ kwaar iọkwe er, juon reunion eḷap, eban juon im ruo iiō, ak jān indeeo ñan indeeo, indeeo ejjeḷọk jeṃḷọk. Eo, eñin naan eo ikōṇaan kwaḷọk ñan kōj ilo jota in rainin. Ilo iien eṃṃakūt in an rūkaki an wīnōn. In mej āinwōt juon ruwānōk. Mej an juon ruwānōk. Im kajjitōk eo, baj bwe ñe kwōmej iar ṇe baj kairo. Eo pād ḷọk ilo ke mej an ri-jebwānōk ekauwōtata. Ekauwōtata. Unin, eo juon jikin epojak. Ekar jab pojak ñan kōjeañ. Epojak ñan devil im enjeḷ ro an. Im Anij ekōṇaan bwe jen ilọk ñan itōn. Ak devil, Setan eo, etōḷọk pād wōt eṃṃan eo an bwe armej ren ilọk ñan itōn. Ak kaṃṃoolol Anij kōn peḷḷọk naan kein an, eba in mej, ejeḷā ke eban mour ñan indeeo, eaorōk in mour im tiljek ñan Anij bwe en pād ilo jeṃḷọk an juon ruwānōk. Anij Jemem ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok ilo jota in rainin kōn juon iien eṃṃan kōm maroñ kobatok ippān doon. Būruōm ej būroṃōj, eñjake būroṃōj. Bwe kōm armej bōtōktōkin kanniōk, kōm ṃōjṇọ. Ak kaṃṃoolol eok kōn naan kein aṃ remaroñ kakajoor kōm, ej kaenōṃṃan kōm ilo awa in. Jar bwe aṃ Jetōb Kwōjarjar en seal naan kein, bwe ñe kōm naaj jeṃḷọk jān ijin, ren lo kuun tōl ilo būruōm, kakememej kōm. Ke ewōr ruo kain jeṃḷọk, juon jerata ñan indeeo, im eo juon ṃōṇōṇō indeeo im indeeo, im kōmin mej āinwōt mej an juon ruwānōk. Kōn eñin kāālōt eo aṃ. Āindein ij jar bwe aṃ aenōṃṃan en kalluur kōm. Jetōb Kwōjarjar ewōr aenōṃṃan en pād ippān wōj, kōn family in eḷaptata wiinti kab ajri rein nejin, jibwin, kab ro repaake ilo bōtōktōkin kanniōk. Āindein ij jar im kajjitōk ilo etan Jisōs, am Irooj im Ri-lọmọọr koṃṃool wōt. Amen. Ij kōjepḷaak in ñan MC. Koṃṃool tata rūkaki. Eḷaptata wōt ilo laajrak ṇe adeañ. Ñe imaroñ kile Deacon Ben Nabo eo enaaj itok im dedicate jān juon al ilo bok in al eo. 330. Deacon Ben. Ilo tōre in, ekar utiej im ṃōṇōṇō bwe jej to iien iiō, ṃōṇōṇō naan eo aorōk juon kōn ṃanit. Ilo aō kiiō kile im kūrṃaantak im kautiej aḷap jeje eo enaaj itok im kōnono kōn kapit in an. Aḷap jeje. Koṃṃool MC. Eban kanooj, eban kanooj ḷọk aō kōnono ke naan otemjej raar bōk ilo men in Markus. Ak naan kake naan jān rikaki in jemādwōj, Reverend Malcolm Lateka. Rikaki in ṃōttan jet, im tikōn in, ro raar kōnono. Ak ej itok wōt ṇa ainikien āinwōt kapeel jān ṇo jān wāween an Rālik in. Im ej itok wōt, jibadekḷọk, ejjab bwe ejjab Michael ej itok ñan ijin. Im ej itok wōt jān ijin. Bōtab āinwōt an rikaki in kwaḷọk ke ṃweiur in me jej iuọkḷọk kiiō, ejjab ṃweiur eo me raar kile Reverend Lani ṃool eo. Ekwe ejjab barāinwōt bar kile in ṃweiur in, ekwe epād ippān juon juon bar kile ro me rej pojak in naaj wajake ṇo jān in an Irooj Pio Jemla Kabua. Im rūttan ṃweiur in, eo me Reverend Lani Morris ear bōk kake, ejjab rūttan ṃweiur wōt. Irooj juon juon me rej kile, rej bōk kake. Im ej juon ṃweiur eo me rej kapit eok, im kwōj ita ke juon foundation. Im kwōj itok im kōṃṃan jerbal eo. Jeḷā ke jerbal in eo me ear ejaak ippān Reverend Morris, im ippān irooj ro, im aḷap ro an Britain. Me rikaki rein me raar kapit, me raar bōk kake, ejjab juon ṃweiur eo me ej iodo. Ilo an deḷọñtok ippān irooj eo, aḷap eo, me raar kapit. Ej juon wāween eo me ej dibukwi im naaj rọọltok ñan ippān rikaki rein ṃōttan im bar wōt. Āindein ñan eo, kajjinoin eo, im jeṃḷọk eo. Im eḷak rọọl im jeṃḷọk eo, ej kwaḷọk ke eṃōj an irooj ro kab aḷap ro lo er kōmālij eklejia in ad. Bwe en wanlōñ wōṇāān ilo Britain in ad. Im jej kaṃṃoolol irooj rein ad. Kōnke ejjab jeṃḷọk aer eḷap keier. Ejjab ilo wāween in aṃ bar kalōk juon foundation ilo Britain eo aer. Ej barāinwōt ilo aṃ kūwij Britain eo aer ñan aṃ bọkwōn ānbwinnin ro me jinen ko. Im iaḷ in ejjab, āinwōt an rikaki in ba, iaḷ in ejjab ad. Ak Anij wōt ej kōpeḷḷọk aō naan eo, im ṃanit eo ilo ad jeḷā ilo ṃanit ṃae, rej ippān doon. Im bar juon alen, ilo ad bōk iien eḷap, ak ij kaṃṃoolol Irooj juon juon, im Irooj Pete kōn aer bar juon juon. Kile eō, lekarta ñe ej juon aḷap eo me ettata ilo ālikin Kuwajleen, ak bōtab kappe in me rej letok ñan ña, ejjab barāinwōt kappe in me rej letok ñan Reverend Lani Morris. Mekarta ñe ej, ak ke kappe eo kwōj aikuj kōṃṃane, ej juon kappe eo me kwōj aikuj accomplish. Bar juon alen, koṃ kanooj. Koṃṃool tata aḷap jeje. Tata wōt ilo laajrak ṇe, bar juon alen utiej. Ilo tōre in kiiō ñe imaroñ kile ennaan ko jān nukun ko, jiṃor anaan in ṃweien. Ilo kwe jān er, ilo juon wōnṃaanḷọk. OMC. Ikōṇaan bwe in kobatok ilo aolepen pepe kaṃṃoolol ko an rein me rekar bwil ṃaan kōnono ko ad ilo aelōñ raelep rainin. Karuo, ikōṇaan kile Anij in ad me kijij koba ippān doon āinwōt ilo ejjeḷọk ad kar meḷeḷe im kōtmāne. Karōk ko ad rej, ak eñin ad koba jujuun pād in ilo Hawaii. Bar kaṃṃoolol Anij kōn kobatok in an. Jilu, ikōṇaan kile irooj ḷapḷap eo ad wōj ilo aelōñ im barāinwōt irooj ro, lerooj ro aer aelōñ in. Aḷap ro an Kuwajleen im koṃ wōj armej in Kuwajleen, koṃ ar kobatok ilo an maroñ rūkaki in itatok ilo ijin. Kile rūkaki rein me rej ṃaan ṃaikijwōj ilo kọjjoḷ an ak naan an. Bar kaṃṃoolol er. Bwe ke aelōñ in adeañ kar juon aelōñ etan an kar pād ilo marok ak kōn kajoor im peran kein aer remaroñ kar itok bar im share naan eo. Naan eo ekajoor tata ej uwe jabdewōt wāween. Im ñan kaṃṃoolol Deacon Ryan, eo jeṃṃaroñ late Reverend Anu Morris, ear maroñ letok ñan e wōnṃaanḷọk wōt ilo etan nukun kein jiṃor. Im ñan joḷọk aō bōd, ñe ewōr ennaan eo me etan rōḷọk aō kōnono ilo aelōñ raelep rainin, ñan kab joḷọk aō bōd. Āinwōt ad wōj jeḷā ke awa in kōn tōre in juon iien eo me epen im emarok ilo ad wōj rein reṃṃan im kalimjek an rūkaki in pād ioḷap ilo awa in. Im Anwi ej leḷḷap eo jilen, ejjab leḷḷap eo jilen. Im ruo wōt nejin rūtto rein, ej jilen kab jino. Im etan rūtto rein ej Emoj Ḷajenwa im Meme Ḷañmoj. Errein ej rūtto ro me rekar kōn ad maroñ jebar jān er. Barāinwōt ikōṇaan kaṃṃoolol irooj ro ameañ jān Ratak im bōlen inne im ṃōjin ameañ kar ruj lale wōn kar itok ippān kōm side an jilen Anwi. Ḷeo jetōmro Anwi kab ḷeo jeṃro rūtto tata. Kōm ar kepaak lerooj eo. Āinwōt irooj ḷapḷap eo an Ratak ejako epād ilo bukak im jekōn. Im kar kāālōt eo an lerooj in, ear maroñ kāālōt e bwe en itok ippān Anwi tok. Im irooj rein ej jilimro im jeṃro Anwi ilo Ratak. Im eḷap aō kaṃṃoolol er kōn ijjitōk in me imaroñ utiej kake ñan aō maroñ itōn kōnono ioon irooj rein im aḷap rein ilo jiljilimjuon pād in. Kōm ettā ñan am maroñ itok ñan am jutak ijin, jeḷā ke jet kein no ioon aelōñ in. Ak jeḷā ke irooj rein epen. Ak juon aō joḷọk an baaṃle kein jiṃor. Barāinwōt kaṃṃoolol irooj rein im aḷap rein ilo aer maroñ kar kōrọọl Anwi bwe en maroñ anōn ñan an maroñ itoitak ioon aelōñ in. Im kōṃṃan bwe naan eo an Irooj en maroñ bōktok pein an armej ro me raar pād ilo tọọr jān Anwi. Eḷap ami wōj eṃṃool irooj im aḷap. Im āinwōt aō kar ba, bōlen emaroñ jirilọk aō kōnono. Ikōṇaan joḷọk aō bōd. Aō kar jab kile ro jet, āinwōt ri-kweilọk ro an aelōñ in. Mayor eo, im council eo an. Kōṇaan bar likūt ilo tōrerein in kine in kaṃṃoolol im eḷap jān baaṃle kein ruo. Okay, bōlen eban aetok ḷọk aō kōnono bwe ijeḷā ke kōrā in ekōṇaan pen, ekōṇaan maroñ ilo ad wōj kallimjek. Ak kaṃṃoolol Anij bar juon alen. Kaṃṃoolol aḷap eo an Bwidej im Irooj eo. Bwe ren maroñ bar kajet an wiwiki im ajri rein im Ebenezer. Bar juon alen, koṃ kanooj in ṃool, MC koṃṃool. Ṃokta. Ilo tōre in jenaaj itok ñan 11 eo an program in ad ilo jọteen in rainin. Im kiiō ñe imaroñ kile im kautiej tok Reverend Jenjen Ḷōṃaro ilo en itok im jar im kōjeṃḷọk program in ad ilo jọteen in rainin. Koṃṃool, koṃṃool, David kab MC. Ikōṇaan joḷọk aō bōd ke ij bōk jejjo bōjjāān kōn aō lewōj jet naan in kile kab kautiej, kautiej kile im kautiej er ilo jọteen in. Ij tōmak ke ej ilo jet ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt im bōktok 11 eo ilo jọteen in rainin. Ikōṇaan kile kab kautiej ippān ro ad reḷḷap ilo ṃōjin wōt in ilo rainin kein. Barāinwōt Irooj ḷọk eo Jemedwōj, ej jijet jutak ippān wōt ilo epeje in. Ak maroñ kobaik aolepen kwañin. Kile Irooj e Nañrem eo ekar kappok ippān itok kab aō rein rekar itok ippān wōt. Im ro jet me rej pād ilowaan iṃwiin kab iuṃwin tail kaṇ ej jet eṃōj. Ewōr ṃōttan irooj kab lerooj, aḷap, ak ikōṇaan bar kile kab kautiej koṃ wōj. Kien eo an aelōñ in, ikōṇaan jejjeḷọk jān er, ikōṇaan bar kaṃṃoolol er kab kile kab kautiej er, lerooj eo kab council eo an. Kōj aolep armej ro rej pād ilo jukjuk in pād in. Iien in kajjitōk bwe jen wōnṃaanḷọk wōt im jillọk, jen wōnṃaanḷọk wōt. Jen jar kiiō. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij Jemem eo ilañ, bar juon alen ilo jọteen in ḷọk rainin. Juon iien eṃṃan, juon iien ejjab pidodo, ak kaṃṃoolol eok kōn juon naan eo emaroñ itok im kaṃōjḷọk aolep men ko rekar marok, mijak ilo kōḷmānḷọkjeṇ kab ilo aṃ reiṃaanḷọk. Eḷaññe kōmij jab maroñ in lo ijeṇ im ijeṇ ke rainin kōmij aḷaḷ. Ak kōn naan eo emaroñ in jipañ kōm, eḷaptata rikaki Windy kab ajri rein ijin im jibwin ilo eṃṃakūt in an rikaki in eutiej im ej itōn bōro ippān. Jeḷā ke ear kōttāik eo aṃ in, ak ilo karōk kab pepe eo aṃ, emaroñ ba eo ḷōmṇak kab pepe ilo buñūn armej. Ak ñe ear kab pepe aṃ Anij, ej pād wōt im pen. Kōn men in ṃokta jān am jepḷaak jān ijin, kapijin men ko ak ijo kōm ar itok jāni. Ilo kanniōk im bōtōktōk, ejjeḷọk am wōt maroñ. Kōmij reiwōj ñan eok kiiō im kajjitōk kōn jetōb in aenōṃṃan eo Jisōs kwaar kalliṃur bwe aenōṃṃan eo kwōj letok im kōmij jab āinwōt an laḷ in letok. Eñin men eo kōmij kajjitōk, elōñ men ko kōm maroñ kajjitōk kake. Ak eñin wōt kajjitōk eo am. Jetōb Kwōjarjar kwōn kalōk men otemjej ak jipañ kōm, eḷaptata family an ṃweied kab rikaki an Uñūr. Side kein jiṃor an jinen kab jemān, barāinwōt side in an rikaki Windy. Ij jar bwe kwōn jipañ kōm barāinwōt armej rein raar kobatok ilo jọteen naaj bōlen wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃane program eo āliktata āinwōt tōpḷọk kọpe in, ewōr jet naan ko jekōṇaan tōpḷọk ñan tikōn eo jemān eklejia in, jemān bukwaḷ in, bukwaḷ in, jemān bukwaḷ in, eo ej itok, bōktok naan ko āliktata, bōlen tōpḷọk ñan Deacon Malọm. Bar wōnṃaanḷọk wōt im ba wōt jejjo naan in kaṃṃoolol. Naan bar juon alen ke armej in kaṃṃoolol kōn armej kobatok kab ṃool kab kile im kaṃṃoolol ñan Irooj kōn ṃool eo emān ilo aelōñ ko. Irooj im lerooj ro kab aḷap ro im lerooj ro. Kile Irooj Raulban ilo Ratak. Irooj im lerooj ro aer kab aḷap kab ro ro. Kile mayor eo, councilman ro, local government an kab aḷap rein im jabdewōt ro me ekkar bwe in kautiej er ilo tōre in. Eban aetok aō kōnono im bōktok jejjo naan in kaṃṃoolol. Im kōjeañ jen kaṃṃoolol ṃokta ñan lọjien eo me jej pād im mour iuṃwin tōl kab karōk ko aer. Ñan Irooj Rōbak, Senator Michael Kabua, Irooj eo jined eo jino pād ie, aḷap ro aer kab ro in ro. Kōn kile in kab aō kar roñjake juon kōnono eṃṃan, juon kōnono eo. Āinwōt iar itok ñan kōm kajjitōk kōn permit jān Irooj Rōbak eo, aḷap eo, im kiiō Irooj Rōbak eo, kobaḷọk ippān kōrā ro me rej pād ilo area in. Itok ippān doon im kōṃṃan bwe Full Gospel Church Ebeye en jutak āinwōt juon eklejia ilo Ebeye. Kein karuo, ikōṇaan kaṃṃoolol aolep ro me rekar leḷọk juon ak ilo wāween, jipañ ñan rikaki rein. Im iban ba etan kab iban ba ewi wāween, ak juon im juon rej kile wāween aer kar jipañtok rikaki rein im family rein. Kein kajilu, inaaj kaṃṃoolol General Council eo, family in an Anwi, rikaki in jinoin kab ajri nejid kab family kein aer support ilo both side. Kōn aer kar bōktok ānbwin ñan ijin me ear jino ie. Anwi ear juon eṃṃaan in ekkal, im ear juon eṃṃaan in tariṇae. Ikōṇaan kaṃṃoolol aolep ro me raar letok jipañ ilo juon kab ruo. Imaroñ bwe in jab jeḷā, imaroñ jab kile ak ijeḷā ke kwōjeḷā. Jabdewōt wāween ko me kwaar jipañtok iien in eaorōk in pen ñan family in kab eklejia in, ikōṇaan bar juon alen kaṃṃoolol. Āliktata ña ij kaṃṃoolol late Reverend Anwi kōn jet katak ko reṃṃan. Ear maroñ tōl kōmwōj āinwōt jet member ro ilo eklejia in ilo juon iaḷ eo ejiṃwe. Bwe kōmin maroñ jiroñ likao ej jerbal āinwōt jet ri-Kristian ilo jerbal in. Bwe Anwi ear bōktok kōm jān jet background in mour ko me kōmij jab meḷeḷe kake. Elukkuun naan ak jān kwaḷọk ko an kab katak ko an, emaroñ in juon eklejia eo ekike rainin. Ñe am kaṃṃoolol eok rūkaki in General, ajri rein aer, General Council ke rekar bōktok ñan ijin im ear. Im jen kōṃṃool aolep ilo eklejia in jān dik ñan rūtto. Ilo ad naan in kaṃṃoolol aolep ro raar im rej pād kobatok im jipañtok ilo jabdewōt eo. Ak iban bōk kōj ilo juon iien aetok bwe iien kein rekar kaṃṃoolol kanooj in eṃṃool jān family, General Council in, ṃoolol er im kōj ro. Ak iien kein kōrọọl kōj. Ṃokta deacon, okay, jen itok kiiō ñan ad tōprakḷọk bọọk in im naaj bōlen tōprakḷọk iien in ñan jabdewōt ta eo raar ṃoktata, inaaj itok ta eo an irooj ro ar reḷḷap ilo raelep in ṃoktata. Iuṃwin kappok in an irooj rein ñan aḷap rein rej kōṃṃani jerbal in āinwōt, ededeḷọk ad kar roñjake naan in kōjjeḷā ko ilo aolepen jukjuk in pein. Im kaṃṃoolol Anij im maroñ kajjitōk kōn deacon rein ro raar bōk iien ñan tōprakḷọk bọọk in. Ṃoktata. Ro, kōn ṃokta ṇe Anij jakeḷọk iien in ñan aḷap jeje, ro, ro pojak ko, Eṃṃan, koṃṃool aḷap Jeje. Ekwe, ñe imaroñ kajjitōk ippān family eo, maroñ jouj im jutak ippān doon, koba rekar irooj, juon im rekar irooj ippān doon, nejū kiiō, jakeḷọk iien in ñan aḷap Jeje eo ej tōl tata in an irooj rein ad. Koṃṃool Deacon Ruby. Ejjeḷọk er raar juon kōṃṃan ilo ad eḷap. Im imaroñ kajjitōk ippān baaṃle in me ro me irooj eo ej mejān jinoe ñan kōmeañ, ekab kajju item ej armej rein me rekkar. Ej aolep eo kar ro me, jemaroñ kajjitōk kwōn jutak jidik wōt iien, kwōn jeṃḷọk kōṃṃane men in program kein ad ikijjien ānbwin in ad, bwe jejjeḷọk men in. Ri-kaki kwōmaroñ bar kajjitōk ri-kaki ro ñan ṃōttan ijeṇe. Kōjeañ ej itok ije ito ro tok im ekwe ṃokta pein kar RMD ro ad jeṇe. Im tok likūt lañin kōn ṃaṃa ilo basket e, im tok likūt pein ri-kaki ro ad, im deacon ro ad. Im jemaroñ kajjitōk. Im kajjitōk ippān irooj juon juon, kab kile bar eo, bar āñin jino, ro jino, kaki in ad, aolep aḷap ro. Aḷap ro me an ṃokta jān ke, ta in an ṃokta jān ko elōñ, an kajjitōk. Iuṃwin kajjitōk kar waan, ṃokta jān an irooj juon juon kar waan. Im irooj rein ad, im aḷap ro aer, im ḷọk kajjitōk. Ekwe, kajjitōk ippān aḷap ro ṃōtta bar jouj im ḷoor irooj in ad. Ekwe, ña iuṃwin jān slide e. Ekoba jān nōṃba ḷọk ñan 100 me jikin irooj ro emān ar ālik. Aḷap ro. Jouj, jouj, jouj. Eṃōkaj bwe iien in ad eṃōkaj. Ṃaantak.